Tassa. You get a pagadoma. You bad to do, don't bad meow. Vipassana chicken dinner salad, don't bad. But the mother of the bagadoma, you know, do the time on tiny doing. You get at the bagadaro, lunch shop, lunch shop, you get it. You can do a tiga dim, Timacaro, or Lesero. This is a tree. Don't know, I don't know about the Lumaya man, but do sugar man. Yes, I believe do higher men as you come in your dog. So he just said that today is the third session of the meditation course for Mikena. First session, as you know that you are taught how to practice mindful sitting. In the second session, you are taught mainly how to practice mindful walking. Today, the main focus is how to be mindful in your daily activity. We call it general mindfulness in the daily activities. So that will be the main focus. Tripatan Deva, Kaya Budana Seda Damaru Kore, Tripatan Deva Shumapo. Payaribu Gaya Dama, Gaya Budana Seda Damaru Korade. Now goes in the Kuga. Nizin Longamia to Shumapo. Now to go and Nizin Longamiago, Pibi Loyabo. Aja, Jogi Mia Pibi, Dwala Lo Shara Les Ranuri, Yobido. Now the Vine Majaro, no let me buy. Let this soda, let this let be sana, Guida sana. Now so let me buy Majaro, no, she double, Tauniga Sabo. I do a little, Tini comes in the Agra, Yodoma Chipare. So today's topic is, for today's topic is we are going to start with the 4 foundations of mindfulness, how you practice mindfulness on the bodily activities and how you can establish your mindfulness in the feelings and consciousness and the mental objects. This is the first topic, followed by the basic instruction on the mindfulness and daily activity, and then also the teacher will touch on the importance of slowing down in your daily activities. And then that is the first half. Second half will be the guided mindfulness practice. There are some exercises such as stretching the arm mindfully, bending the arm mindfully, drinking water mindfully. So you all can practice together as a teacher guide you. These are the topic for today. But the mother comes in the ma, the Tibetan Liba. Tibetan Liba Surabari. Number 2, Kaya Nupadana, the Tibetan, Udana Nupadana, the Tibetan, Seda Nupadana, the Tibetan, Dhamma Nupadana, the Tibetan, the Tibetan Liba. Tara comes in Absent, comes in Limu Guedoro. The guy who Jin Chonglu Yadila, so no, Jin Chongma, so no Chonglu Yawade. Alezro. Koya Muya Piedine, say yes, Twidomu Piedine, Mani Luchin, I don't, Mimi, no, go net sable. Yamalu Biomes, no, Mimi, Yodiane, Mimi, Tida de Segrigo, Yed and Janja Saibido, Madida, Erago, no, the Tibetan. Era the D. Mabia Pimu, Swemiedo, Muya, Mayamu, Badesro, the Tibetan. I do. The Tibetan Negama. Nobody got Nupadana, the Tibetan Rapale. Tinsha Bola, Gumuya, Jobango, Maluda, Mayamu, Kaya,
Nupadana Tripatan Umamimi one by Pamu Bemu Made Adi one by a Pamu Bemua Gaya look for it, Yo Palme Adi Mimia one by Lo Shamu, Mapia, Mied and Janja Sabido, Manida, Erao, Gaya Nupadana Tripatan. No, Nabaniga Seda Nupadana Tripatan. Vedana Nupadana Tripatan. When I Nupadana Tripatan Jaro Mimi say Madumo Kanzamu Gauna Sura the Kargajaro Gauna Lemo Sura Lemo Hilo Kanzamu Pola Rago Madago Vedana Nupadana Tripatan. No, Nabadonga Jaro Seda Nupadana Tripatan. Mimi say them a dweeb the Karga say Guyin. I do a Jansiri Bobolare. I will say Gumio Maluda Maya. To Mieda Manida Edago, say down Nupadana the Tripatan. Nabaligaro Tinsha Bola the Bodia of the Miago. Maluda Manyamu, the Manupadana Tripatan. Woman in a Biomas we know. Imia Dandama, Kamis and Nadu called it. Damede, say the Pilare, Sapia say Suri, Dodari Pilare, Ailu Pilarago, Damanubatana, Edarigo, Maluda Manira, Damanubatana Tripatan. I don't count in a biomas when Sora of Yogade, Gaya Nubatana Tripatan, Vidana Nubatana Tripatan, Seta Nubatana Tripatan, Damanubatana Tripatan, the video counts in the Limu Quedovare. I don't know, Mamma is in Maya Magaro. A change on it, really, Mamma, so you know. Mimi, Kumuya, Pitain, Loksharai, Miedan, the Ritabi, Lokshaya, man. Say to him, I say, Gubola, Tinsha Bola, and he say, Gugu, Mabiadan, Chanja Sabido, Mapinia, man. I love so you go, don't know, Bobby. So did you see that in summary, the way to practice full foundation of mindfulness is basically to be mindful of any prominent physical or mental phenomena. Only when the mental phenomena can be break it down to three possible. So that's how the four foundations of mindfulness is mentioned. Even though there are four areas that you can be mindful, it's just a mindfulness practice. It could be anything that's prominent at one time. So as long as you are mindful, whatever the prominent at the present moment, as it is occur, you are practicing in the gist. But if you want to break it down into four foundations, first thing is that this mindfulness that we are talking about, Satipatthana in Pali, means that it's not an ordinary kind of mindfulness. It is the mindfulness that firmly established on the phenomena. If you firmly establish your mindfulness on the physical activity, that is called mindfulness on the physical activity, such as rising and falling movement of abdomen. So when it's happening, when you are mindful of it, and you are mindful of it continuously, consistently, clearly you see that process of rising, falling, then only consider that your mindfulness is firmly established. Initially, you may notice that you try to be mindful, but after a few seconds, your mindfulness goes off, you are thinking of something. So therefore, the practice is that to be firmly established. The second area is mindfulness on feelings. The feeling can be three types. It can be a pleasant feeling, unpleasant feeling, or neither pleasant nor unpleasant.
which is neutral. So let's say there's a pain that you are fully aware of, your mindfulness is firmly established on that feeling, then you are practicing. So of course initially you may not be able to do so, but as you continue you will be able to do so. The third area is called Chitta. Chitta Vipassana means firmly establishing the mindfulness on any mental activity, any consciousness happening, like for example, thinking, planning, remembering. These are the very typical. You may be planning about the tomorrow, you may be thinking about something, someone, and you may be remembering about what happened in the past. So these are the mental activity. So you need to know as it happened. The fourth is called Dhamma. Dhamma actually means phenomena in English. It's very wide. In fact, the Dhamma include everything that I mentioned before. It include the physical activity, include the feeling, include the consciousness. So, in short, in Dhamma means that, come back to the thing, any prominent phenomena, be it physical or mental, that you encounter. So normally, typically, the teacher will say, in terms of sensory experience, that you encounter through your 6 sense door, 5 physical and 1 mind. အဲ့တော့နောက်တော့ကောင်းစဉ်လေးတစ်ခုသွားရအောင်ဆိုတော့နောက်တော့ကောင်းစဉ်လေးတစ်ခုကနေ့စဉ်အထွေထွေရှုမှတ်ပုံပေါ့အဲ့လိုနေ့စဉ်အထွေထွေရှုမှတ်ပုံကိုဘုန်းတော်ပါဠိလိုပြောရင်ကတော့တမ္ပဇာနာကာရီအင်္ဂလိပ်လိုအတန်ထွက်မယ်ဆိုရင်တော့သံပဇာနာကာရီတဲ့အဲ့ဒီတမ္ပဇညအပိုင်းမှာဘုန်းတော်ပါဠိတော်ထဲမှာ9ပိုင်းရှိပါတယ်အဲ့ဒါဘုရားမြတ်စွာကမလိုရအောင်နေ့စဉ်ထွေထွေမှတ်တဲ့ပုံစံလေးမှာပြောထားတာရှိပါတယ်နံပါတ်1ပိုင်းကဘာလဲဆိုတော့အဘိက္ခန္တိပရိက္ခန္တိတမ္ပဇာနာကာရီဟောတိတဲ့အဘိက္ခန္တိပရိက္ခန္တိရှေ့သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့နောက်ဆုတ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုရှေ့သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်နောက်ဆုတ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တမ္ပဇာနာကာရီတဲ့ဉာဏ်ပညာဖြင့်ဆင်ခြင်ပြီးတော့ပြုလုပ်ရမယ်ဥမာလမ်းလျှောက်တဲ့အခါမှာရှေ့သို့သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်တခါတခါခန္ဓာကိုယ်ရိမ့်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တခါတခါနောက်သို့ပြန်လှည့်တာနောက်သို့ပြန်ဆုတ်တာတခါအဲ့လိုသွားတဲ့အခါမှာတဲ့တတိတံပဇင်ညလို့ခေါ်တဲ့နော်တတိလေးထားပြီးတော့လှည့်ရမယ်သွားရမယ်ဘုရားတို့အဲ့ဒါကိုယင်တစ်ပတ်ကတော့ဈဉ္ဉံလျှောက်တာနဲ့ပြောခဲ့ပြီးပါတယ်နော်ဆိုပြီးတော့မတ်တထားလိုက်တာနဲ့ဖြည်းဖြည်းထားတယ်ပြင်ရက်တယ်ပြင်ဖြည်းဖြည်းဘာလို့တောင်းတော့ဆိုတော့ရှေ့ကိုသွားတယ်ပြင်နောက်ပြန်လှည့်တယ်အဲ့ဒီပိုင်းမှာလည်းဘာလို့ရမလဲဆိုတော့ဘုရားမြတ်စွာကတမ္ပဇာနာကာရီဉာဏ်ပညာဖြင့်ဆင်ခြင်ပြီးတော့ပြုလုပ်ရပါမယ် So now the next topic is how to practice mindfulness in daily activities. There is one section in the discourse on the 4 foundations of mindfulness. Lord Buddha had taught the very details. And when you are practicing the daily mindfulness, Buddha used a particular terms. It is called Dhammajanjakari. Kali is in Pali. In English, it's called clear comprehension. That means because of the mindfulness, whatever activity that you do, there is a clarity of mind, there is a clear comprehension come with it. Right? You are not doing something unmindfully. Whatever you're doing, there is a knowing. Knowingly you do, not absent-mindedly you do. If you observe yourself, you will know that a lot of our activities become mechanical because we every day do. We don't pay attention. You open the door, you open the door, close the door. No mindfulness. It's not like that. Everything you do,
there is a mindfulness and clear comprehension. There is 7 sessions Buddha had taught. 7 sessions of group activity, different activities. So first is about if you walk forward, you do so with mindfulness and clear comprehension. So clear comprehension means if you know that right, left. Remember the last week teacher teach you how to be mindful of your step. Right? Not just absent-mindedly, not thinking about other things. You walk, you pay attention to the movement. Right, left. That is with the clear comprehension. You are working. Same thing he said, if you walk forward and if you walk backward. Backward here means is turning back. So here again, remember that teacher taught that when you come to the end of the walking path, do not turn abruptly. So when you turn abruptly out of habit, out of mechanical, habitual tendency, then there is no mindfulness. So deliberately teacher tell that, okay, you got to stop first, mindful of the standing, cultivating the mindfulness, then mindfully turn, know that turning. Every activity, whether be it standing, turning, or walking, there is a mindfulness and clear comprehension of what you're doing. So turning, and then so everything, most of them are covered in this session, and previous walking, mindful walking. နောက်တစ်မျိုးကကြတော့အလောကိတေဝိလောကိတေသမဇာနာကာရီဟောတိတဲ့အလောကိတေဝိလောကိတေဆိုတာကကြတော့ရှေ့ကိုတဲ့ကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ဘေးကိုစောင်းကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ငုံကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်မော့ကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြန်ပြီးတော့လှည့်ကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဘလို့ကြည်တာပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့ကြည်တာနဲ့ပတ်သက်လို့မှတ်ရမယ်တဲ့ ဘုရားဝိပဿနာရှုတဲ့အခါတော့မြင်နေလို့မှတ်ရတော့ပဲအဲ့တော့အပြင်မှာလည်းအဲ့လိုပေါ့ကိုကြည့်တဲ့အခါမှာဒါကတော့နေ့စဉ်မှာလည်းသုံးလို့ရပါတယ်လို့သုံးမလဲကိုကြည့်တဲ့မြင်တဲ့ဟာကိုတတိထားပြီးတော့ကြည့်ရတာကာရကဥဒ္ဒနုဒီမှာဆိုရင်တော့ပေါ့ကိုသွားမဲ့လမ်းကြောင်းမှာတတိမထားဘူးမကြည့်ဘူးဆိုရင်ကားပါညာလည်းအန္တရာယ်ဖြစ်နိုင်တာပဲ မိပွိုင်းကနော်စိတ်နေတဲ့ချိန်မသွားဘဲနဲ့နီးနေတဲ့ချိန်သွားမိမယ်ဆိုရင်လည်းအန္တရာယ်ဖြစ်နိုင်တာပဲဒါကလမ်းဖြတ်ကူးတဲ့ချိန်အန္တရာယ်ပေါ့အဲ့လိုပဲဘယ်ချိန်မှာပဲဖြစ်ဖြစ်တဲ့ကိုသွားတဲ့လာတဲ့ခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တရားစခန်းဝင်တဲ့ခါမှာပဲဖြစ်တတိထားရမယ်တဲ့နော်ကြည့်တဲ့အခါဘယ်လိုပဲကြည့်တစောင်းပဲကြည့်ရှေ့တဲ့ပဲကြည့်မြင်နေလို့မှတ်ရမယ်တဲ့အဲ့ဒါကကြည့်တဲ့ပိုင်းမှာ ဒါကတော့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာပေါ့မြင်နေလို့မှတ်တယ်တချို့ကကျတော့မြင်နေတိုင်းကြီးမှတ်နေရမလားတခါကြတော့တမင်ကိုလိုက်ကြည့်နေရလဲရှိတယ်ပေါ့မြင်နေဆိုတော့တမင်ကြီးလိုက်ကြည့်အဲ့လိုကြီးလည်းမဟုတ်ကိုကြည့်တာကိုသတိထားလိုအပ်တာတဲ့ပုံမကြည့်ရပေါ့အဲ့ဒါလည်းသတိထားတဲ့အချက်ပါပဲ Second session is how to mindful when you look at something. So in the normal circumstance, we mentioned it during the walking meditation. You practice sense the eyes restraint. Remember, eye cast down. So that is a normal circumstance. But there are a time. Of course, in a retreat environment, you don't need to look too much. But in the daily life, of course, you have to look at things. For example, teacher gave an example that in the daily, and you're outside, just like when you're crossing the road, you got to be very careful. You got to pay attention whether the green light or red light, right? So when there's a red light, when there's the red light telling you not to cross, right? You are not mindful of it and you cross. There's a danger. Just like that, in your daily life also, whatever you do, you may be cutting the fruits or cutting the veggie, whatever. You need to be mindful of it all the time. So, especially, you were saying that
The way to notice seeing is that, let's say something coming into your seeing consciousness. That means you come to aware about something. Then you pay attention, but this paying attention is a knowing of what is happening. So when you see something, you should know the process of seeing. That means you are aware that seeing taking place at the present moment. So you normally note as seeing. So let's say I look at you, I see, in my mind, I know I'm seeing something. Now, here, we are not supposed to go into details, just like thinking. Thinking, if you go into detail, what happens? More thinking happens. Seeing, when you go into detail, what happens? Sometimes you like what you see, attachment comes. Sometimes you don't like what you see, the hatred or dislike comes. So, when you practice mindfulness, you are merely aware or mindful of the process that taking place right now. That is seeing. So seeing. Like that. So you are recognizing that seeing. But sometimes, if you are not mindful, you get interested in the object that you are looking at it. Let's say somebody, some nice things pass by. You follow, right? Sometimes your eye follow. It's not like that. When it's come into your awareness of seeing, you notice seeing. When it's past, no need to follow. That's not necessary. So that is the difference between the meditator and non-meditator. Non-meditator, they follow whatever they like. If they like it, they follow. But meditator means that when the seeing appear, know the seeing. When it disappear, let it go. You don't follow. So that is a part. That is a kind of attitude. နောက်နံပါတ်3ကတော့သမိတ်စီတိပတာရိတိသမဇာနာကာရီဟောတိဒါကတော့လက်ဒီကွေးတာဆန့်တာနော်လက်ဒီကွေးတာဆန့်တာနောက်ဆုံးလက်တွေရမ်းတာတရားထိုင်နေတဲ့အခါဆိုရင်လက်တွေပြုတ်ပြင်းတာပေါ့ကိုယ့်ရဲ့လက်တွေကွေးတာဆန့်တာကိုတဲ့ကွေးတယ်ဆန့်တယ်နဲ့တတိလေးနဲ့ထားပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းလေးကွေးရဆန့်ရတယ်လက်တွေလှုပ်ရှားတိုင်းမှာနော်ကွေးတာဆန့်တာအဲ့လိုခါတကားပေါက်တွေဆွဲတာတွန်းတာအဲ့လိုမျိုးလက်ရဲ့လှုပ်ရှားတိုင်းမှာဘာလို့ရမလဲဆိုတော့တတိလေးထားပြီးတော့လုပ်ရမယ်တဲ့ဒါကတော့တရားထိုင်နေတဲ့အခါပေါ့ရှင်ဘုရားတပည့်တော်တို့အိမ်မှာတော့ဘယ်လိုလုပ်မှလဲအိမ်မှာကြရင်တော့နော်နည်းနည်းတော့မြန်ရတာပေါ့ကိုပုံမှန်လုပ်နေကြအမြန်လုပ်ရဒါမလို့ကိုယ့်ရဲ့လက်တွေလှုပ်ရှားတိုင်းမှာတတိထားလို့ချင်းအမှားနေပါတယ်အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့သူကခါတခါကျဥစဉ်တို့လက်တွေခြေထောက်တွေလှုပ်ရှားတာနော်တတိမပါတော့အမှားများပါတယ်ဒါကြောင့်ဘာလို့ရလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလိုလက်တွေကွေးတာဆန့်တာခြေထောက်တွေကွေးတာဆန့်တာအဲ့ဒါကိုလေတဲ့တတိနဲ့ထားပြီးတော့လုပ်ပါတတိထားပြီးတော့ဉာဏ်ပညာနဲ့ဆင်ခြင်ပြီးတော့လုပ်ပါတဲ့ The third area is hand movement. When you stretch your arm, when you bend your arm, any kind of adjustment to the arm. Let's say you're sitting. Teacher say you're sitting and you want to adjust. Any movement need to be mindful. It's not like you want to scratch something, right? There's a hand movement. Before you scratch, there's a hand coming up. That itself also need to be mindful. And when you scratch, also need to be mindful. So anything, at home there's so many activity, but we hardly pay attention. For example, as I say, that you need to stretch your arm to open the door. You touch the knob, then you turn it, open it. We are so mechanical, we just no mindfulness. No. As a meditator in the retreat environment, you are practicing, deliberately the mindful opening the door, mindfully stretch, touch, close. So all these are. Then how about at home? At home, you can do as a normal speed that you do, but
try to be mindful. That means you must pay attention to your movement. I mean, you can, because maybe you're in a hurry or whatever, you can do as per normal, open the door, close the door, but you can practice, okay, I'm going to do it mindfully, even though it's not very slow, normal speed. You can practice, right? You still need to cook, you want to cut the veggie, you still have to do, right? But you can tell yourself, hey, I'm going to do it mindfully. Attention here. So the teacher said that the thing is that if you pay attention, less mistake. Because your attention is there, you're not thinking something else when you're cutting the veggie, not like that. So you are really mindfully doing it. Okay? So you can do that. Any kind of the hand movements. Now, chirao de guida sana bo. Niyama let de guida sana de mo bene. Chirao de guida sana. Era ile three thayara. Era thaiနေတဲ့ခါမှာတော့မိမိရဲ့ခြေထောက်တွေပြင်တာပေါ့ဖြည်းဖြည်းလေးတတိထားပြီးတော့ပြင်ကျင်တဲ့စိတ်ကစားပြီးတော့မှတ်ရတာပထမမက္ခသာမှာတော့ပြင်ကျင်တဲ့စိတ်မသိပေမဲ့လို့မှတ်တာကြားလာလို့ရှိရင်တော့ပြင်ကျင်တဲ့စိတ်ကစားပြီးတော့တတိထားမှတ်ရတာအဲ့လိုခြေထောက်တွေကွေးတာဆန်းတာမှတ်ပြီးနောက်စဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာလည်းအဲ့လိုလျှောက်ပုံလျှောက်နည်းရတော့အရင်တစ်ပတ်ကပြောခဲ့တယ်အဲ့ဒီမှာမိမိရဲ့ခြေထောက်ကလေးကွေးသွားတာဆန့်သွားတာဟောအဲ့ချိန်မှာလည်းကိုယ်ကတတိထားပြီးတော့မှတ်နိုင်တာပဲအဲ့တော့မိမိရဲ့ခြေထောက်တွေမှာလည်းတဲ့နော်လက်တင်ကွေးတာဆန့်တာကိုမိမိရဲ့ခြေထောက်တွေမှာလည်းအဲ့လိုကွေးတာဆန့်တာခြေထောက်ကလေးကွေးပြီးတော့သွားလိုက်တာနောက်ပြီးတော့ဆန့်ထုတ်လိုက်တာဟောအဲ့ဒီအရာမျိုးတွေလည်းဘာလို့ရအောင်ဆိုတော့တတိထားပါဒါကဘာလဲဆိုတော့လက်တွေခြေထောက်တွေကွေးတာဆန့်တာကိုလည်းတတိနဲ့ထားပါတဲ့ So not only the bending and stretching of the arm, any kind of movement of your legs, bending the knee, stretching your leg, adjusting the leg because of maybe you feel the pain. All this you need to do with the mindfulness. So when you're mindful, then there is a clear comprehension, the knowing of the movement that taking place of your legs. So this is also important. The movement of not only movement of the hands, movement and stretching and bending of your legs, adjusting. All this should be done with mindfulness and clear comprehension. Now number 4ကကြတော့သံဃာရိပတ္တစီဝရဒါရဏီတဲ့သမ္ပဇာနာကာရီဟောတိဒါကတော့ဦးဇင်းတို့တန်ဃာတော်တွေတွေ့ဆိုပြီးတော့နော်ဘုရားမြတ်စွာတန်ဃာတွေကိုအဓိကဟောတာဆိုတော့သင်္ကန်းတွေကင်တဲ့အခါတပိတ်တွေကင်တဲ့အခါနော်သင်္ကန်းလဲတာတပိတ်တွေသင်္ကန်းလဲတာသင်္ကန်းယုံတာပေါ့သင်္ကန်းတွေပြန်ဝစ်တာနောက်တပိတ်တွေကိုဆေးတဲ့အခါတပိတ်တွေဆောင်းတဲ့အခါပွေတဲ့အခါအဲ့ဒါကိုတတိထားခိုင်းတာပေါ့လူတွေမှာကြတော့ဗာလဲဆိုတော့မိမိရဲ့ဝိစားတွေလဲတာမိမိရဲ့ဝိစားတွေလဲတာဝိတာအဲ့ဒါတွေလည်းတတိထားပါတဲ့တော့မိမိတို့စားဖို့တောက်ဖို့ပြင်နဲ့ဆင်နဲ့ပေါ့အိုးခွက်ပကံကစပြီးတော့ဂိုင်နာတွေတတိထားရမယ်တဲ့ဥမာလည်းနဲ့အိုးခွက်ပကံကိုဂိုင်နေပေါ့ထိရင်ထိတယ်ပေါ့ဒါကတတိထားရတာဒါကဦးဇင်းတို့တာမန်ကြည့်ရင်တော့အဲဒီတတိထားတရားလိုလားဆိုမှလို့နေရာတိုင်းမှာတော့တတိဆိုတာကတော့ပိုတယ်မရှိပါဘူးလိုတယ်ပဲရှိနေတာအဲ့တော့ဒါကကြတော့ဟိုမြို့သမီးဖြစ်တဲ့အိမ်ရှင်မတွေဆိုပိုသိတာမိမိရဲ့အိုးခွက်ပကံနေဂိုင်တဲ့အခါမှာတချို့တတိမထားတော့ဘာဖြစ်တာဆိုလွတ်ကြပြီးတော့ကွဲတတ်တာပဲဟောအဲ့လိုမျိုးမဖြစ်အောင်ဘာလို့ရလဲဆိုတော့အဲ့ဒီစားဖို့တောက်ဖို့လုပ်တဲ့ပြင်နဲ့ဆင်တဲ့အခါမှာမိမိရဲ့ပကံခွက်ရောက်တွေကစပြီးတော့တတိထားပြီးတော့ဂိုင်မှာဒါနေ့စဉ်မှာလည်းသိပြီးတော့အသုံးဝင်ပါတယ် The fourth area is that in terms of clothing, when you change your clothing, when you are dressing up, when you are adjusting your clothing, all this, I mean you button, all these activities, one should do with mindfulness and clear comprehensions.
And also another area is when you are touching those utensil, kitchen utensil, the plates, cups, all this. In the daily activity, once you need to when you're eating or when you're preparing food, all these things, you need to hold the cups, touch the pans and all this. So this mindfulness of touching, when you're reaching out and you touch the plates, you know that there's a touching sensation. Then when you're carrying it, when you're taking it, all this need very useful. So because of lack of mindfulness, often when you have dropped the cups and break it, or drop the plates, break it. So one may ask, do we need to be mindful of all these small things and all these things? In fact, the Buddha has said that there is no such thing as excessive mindfulness. There's only lacking of mindfulness. That means you can be as detailed as possible, you can be mindful, and then never be is considered excessive. Oh, this is too much mindfulness. No. We always fall short of that. We can always better and better, more detail and more details. So mindfulness, Buddha said, mindfulness is the most important practice in terms of Buddha teaching. So, now number 5ခုမြောက်ကတော့အတိတေပိတေခာယိတေတာယိတေသမ္မဇာနာကာရိဟောတိအတိတေတဲ့စားတဲ့အခါအစားအစာတွေခဲပွဲဘောစင်တွေနော်ထမင်းတွေဟင်းတွေစားတဲ့အခါမှာအဲ့လိုစားတဲ့အခါမှာလေတဲ့စားရင်စားတယ်ဆိုတာကိုတတိလေးနဲ့ထားပြီးတော့စားရမယ်တဲ့ပိတေတဲ့တောက်တဲ့အခါရေတောက်တဲ့အခါဖြော်ရေတောက်တဲ့အခါအဲ့လိုတောက်တာတွေကိုလည်းတတိထားရပါမယ်နောက်ခာယိတေဆိုတာကတော့ရက်တဲ့အာပေါ့ဦးဇင်းတို့ရန်တော်များဆိုရင်တော့စတုမရုပေါ့ဒီမှာလည်းတစ်ခါရှိပါတယ်သူကနော်ဇုံးနဲ့လည်းကော်စားလို့မရဘူးသူကပြားရည်လိုပုံစံမျိုးလို့ပေါ့အဲ့လိုမျိုးရက်တဲ့ဟာတွေအဲ့လိုမျိုးဆိုရင်လည်းတတိထားပါတဲ့ခာယိတေခဲစားတဲ့အခါတာယိတေအဲ့လိုရက်ပြီးတော့စားတဲ့ဟာမျိုးတဲ့အဲ့လိုမျိုးတွေဟာလည်းတတိလေးနဲ့ထားပြီးတော့စားတာတောက်တာကိုလည်းတတိထားရပါတယ်ဒီနေရာမှာအကျေပြောမယ်ဆိုရင်တော့ဦးဇင်းတို့အများကြီးပေါ့မိမိရဲ့စားတဲ့တောက်တဲ့ပုံမှာဦးဇင်းတို့ရန်တော်များဆိုရင်တော့ကိုယ်သုံးတကာဒကမတွေပုံမှာမေတ္တာပို့ပြီးတော့စားရတယ်နောက်ကပစ္စုပ္ပခဏဆင်ញင်တာလို့ခေါ်တဲ့နော်ဒီဆွမ်းခဲဘွယ်ပေါ်မှာတတ်မဲ့မှုမဖြစ်အောင်ဆင်ခြင်ပြီးတော့စားရတယ်ဟောအဲ့လိုလဲစားရတာရှိတယ်အဲ့တော့လူတွေအနေနဲ့ကြတော့လေမိမိဒီအစားအသောက်ကိုစားတာနော်တတ်မဲ့လို့စားတာမဟုတ်ဖဲနဲ့မလုပ်ရမလဲဆိုအလုပ်ဖို့ငါရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးကျန်းမာရေးကောင်းဖို့စားတယ်ဆိုရင်ဒီအစားအစာပေါ်မှာတွေ့တာတတ်မဲ့တဲ့စိတ်မဖြစ်တော့ဘူးပေါ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တချို့ကြတော့ဒီအစားအသောက်ပေါ်မှာတွေ့တာတတ်မဲ့တဲ့စိတ်ဖြစ်အောင်မကောင်းဘူးကိုယ်နဲ့တင့်တာမတင့်တာလည်းမသိဘူးသူကအများကြီးစားလိုက်လို့ချင်းအဲ့ဒီအစားအစာကြောင့်ပဲကျန်းမာရေးတွေဖြစ်ကြတာပါဒါလည်းပြီးခဲ့တဲ့ဘက်ကပြောခဲ့ပါတယ်မိမိအစားအစာကြောင့်အစာမကြေလို့ယောဂဖြစ်တယ်ဆိုတော့အခုဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကအဲ့လိုစားတဲ့တောက်တဲ့ခါမှာလည်းဘာလို့ရအောင်ဆိုတော့တတိထားရတာကိုစားတဲ့တောက်တဲ့ပုံမှာကိုယ့်ရဲ့အစားအစာပုံမှာကကိုယ်နဲ့တင်သလားမတင်ဘူးလားအဲ့ဒါကိုအမြဲတမ်းတတိထားတယ်ဒီမိထားမှုတို့ချင်းအဲ့အစားတောက်ပုံမှာတွေ့တာတတ်မှတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်တယ်နောက်အစားတောက်ကိုယ်နဲ့မတင်မြတ်တဲ့အစားအစာကိုဒါစားမိလိုက်လို့ရှိရင်ယောဂဗျာတွေလည်းထူပြောလာတာဟောနောက်တစ်ခုကကြဦးဇင်းတို့တရားမမှတ်ဘဲနဲ့စားမယ်ဆိုရင်လည်းဒီဆွဲအပေါ်မှာတွေ့တာတတ်မှတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်တာအဲ့လိုမဖြစ်အောင်ဘုရားမြတ်စွာဘုရားတို့ရမလဲဆိုတော့အဲ့လိုအစားတောက်မှလည်းတဲ့တတိထားပါဒါကလည်းလောကအနေနဲ့နော်လူတိုင်းအကျုံးဝင်ပါတယ်အသုံးလည်းဝင်ပါတယ် The next area is eating. Buddha listed down a different possible way of eating.
cover. And normal eating, like food, solid food, you need to bite, chew. So when you do that, you mindfully chew and bite. Then another way is liquid juice. When you drink, mindfully drink. There are other kind of food, you need to lick it, like honey or cream. So when you lick it also, you need to do mindfully. Okay, so there are many. And something you need to bite hard on, like nuts. So also need to do mindfully. So when the one eat it, for a monk, Buddha had recommended they need to reflect. First thing, they need to send loving kindness to their food donor. May they be well, happy, or their food donor. That is one reflection. Second reflection is that need to reflect that the food that they are eating is not for pleasure, so that they were not attached to it, but just to sustain this body. So that's the monk. For lay people, you should not eat the food with attachment, with craving. So what you should reflect is like, I eat this food to give me energy for me to do the necessary work, perform. Another one is to make your body healthy and fit. So for that reason. So when you reflect that way, you will not attach to the food. So if you're not mindful, reflection is to be mindful, okay? To be mindful of the not going to the craving or attachment. But if you, sometimes people were not reflecting in their nature, not only they are not mindful while they're eating, they become attached to the food. So that's the second thing. Worse than that, something that not suitable for you because of lack of mindfulness, they go and eat it. See? So what happened? Instead of the food become give you energy and make you healthy, because of the food, people fall sick, become ill, right? So that's why mindfulness is very important. Whatever you put it into your body, you need to do it mindfully and reflect whether it's suitable or not suitable for you, right? So mindfulness really come in handy. So teachers say that this mindfulness, especially about eating, is applicable for every being, every human beings, and useful, very, very useful for them, for the healthy body. Healthy body, teachers say that. So therefore, when you eat it, you need to eat mindfully with a clear comprehension of whether it's suitable or not for you. Now, number 6 ခုမြောက်ကကြတော့ဥစ္စာရပတ္တဝကံမေတဲ့တမ္ပဇာနာကာရီဟောတိဘုရားမြတ်စွာရဲ့တရားတော်မှာဘုရားမြတ်စွာသိပြီးတော့စိတ်ဆက်တယ်သိကြတယ်နော်ခုနကကြတော့စားရတောက်ထားမှတတိထားလို့ခုကြတော့ကျင်ကြီးကျင်ငယ်စွန့်တဲ့ခါလဲတတိထားပါတဲ့နော်ကျင်ကြီးကျင်ငယ်စွန့်ဖို့သွားဖို့ကစပြီးတော့အိမ်သာသွားတော့မယ်တွိုင်းနဲ့သွားတော့မယ်ဆိုကြတဲ့တတိထားပါတဲ့တတိမထားရင်လည်းအဲ့ဒါကလည်းသူကတိတ်ပြဿနာပဲဒါကကြတော့အကြီးကျယ်ပြဿနာဖြစ်တာလည်းရှိပါတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ရန်တော်များမှာဆိုရင်သူကတွိုင်းနဲ့သွားတော့မယ်ဆိုရင်မနှေးမမြန်သွားရတယ်မနှေးမမြန်သွားရတယ်အနက်ရောက်ပြီဆိုရင်ဘာလို့ရအောင်ဆိုတော့သင်္ကန်းတန်းပေါ်ကိုသင်္ကန်းကိုတင်ခဲ့ရတယ်အဲ့တော့အနက်ရောက်ရင်ဘာလို့ရအောင်ဆိုတခါထဲထဲမှာလူရှိမရှိဘာလို့ရအောင်ဆိုတကားပေါက်ကိုခောက်ရတယ်သို့မဟုတ်ရင်ဘာလို့ရအောင်ဆိုချောင်းဟန်တန်ပေးရတယ်ချောင်းဟန်တန်ပေးလို့တကားခောက်လို့ထဲထဲမှာလူမရှိဘူးဆိုမှဘာလို့ရအောင်ဆိုတော့တကားပေါက်ကိုဖြည်းဖြည်းရင်ဖွင့်ပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းဝင်ရတယ်ပြီးရင်အဲ့ဒီတွိုင်းတဲ့ပေါ်ထိုင်နာထကလာကစပြီးတော့နောက်ဆုံးပေါ့ကိုယ့်ရဲ့အဝိတ္တိပြင်ဆင်တာကစပြီးတော့တတိထားရတယ်နော်အဲ့လိုတတိထားမှသာရင်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့တတိထားလို့အပြစ်မလဲဆိုတော့တတိမထားမိလို့ချင်းအဲ့ဒီမှာတချို့ကြတော့ဘယ်လိုပြောမလဲကိုတတ်မှတ်တဲ့စိတ်ဖြစ်တာတို့တခါကြတော့မကောင်းတဲ့စိတ်တွေဝင်တာတို့
အဲ့လိုမျိုးတွေဖြစ်တာအဲ့လိုမျိုးမဖြစ်အောင်ဘာလို့အောင်လို့တတိထားရတာအဲ့တော့ဘုရားမြတ်စွာရဲ့တရားတော်မှာစောစောပြောတဲ့တကားခောက်ရတာတို့ချောင်းဟန်းတာတို့ပေါ့နော်တတိထားရတာဒီဘက်ဒီမှာတော့တော်တော်များများတွိုင်းလက်တွေသွားပြီဆိုရင်တော့မရှိလဲဆိုတော့ထဲထဲဝင်လိုက်တာနဲ့ပြင်ဘက်ကတကားပေါက်ကလေးကအချက်ကလေးပြတယ်နော်အနီးပါတယ်လူမရှိဘူးဆိုရင်တော့စိမ့်ပေါ့လူရှိတယ်ဆိုရင်ဟာမီးလေးကနီးနေရဆိုတော့ဒါလေးတော့တိတ်ကောင်းတော့သူတို့ဘက်ဒီမှာတော့နော်မြန်မာပြည်မှာတော့တိတ်မရှိတယ်တကားဘောက်ကဒါလေးစီထားတာစီထားတာအဲ့မှာလူရှိလားမရှိလားမသိအောင်အဲ့လိုမျိုးတွေတဲ့ကြတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့တကားဘောက်ကိုခောက်ရတယ်သို့မဟုတ်ရင်ချောင်းဟရင်ဟန်ရတယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပြီးမှဝင်ရတယ်ဒါဘုရားမြတ်စွာရဲ့နော်တရားတွေထဲမှာနောက်ဖေးကျမ်းမာရေးကိစ္စဝိသသွားတာကစပြီးတော့တတိထားပါတဲ့Sixth area is Buddha has said that one should be mindful even you are doing the big or small business in a toilet. So Buddha did not consider any activity not worthy of mindfulness. Everything mindful. So when he was giving a discourse, it was given to the monk, and then long time ago, very detailed. The way that he instructed them very detailed. So teacher was sharing is for the monk, when you feel the call on nature, right, you got to go towards the toilet. But Buddha said that mindfully you go, cannot run, neither too fast or too slow. Too slow also cannot run because you need to release. But too fast also cannot. Buddha say you just do it. Mindfully go. Then, approaching to the toilet, they say that even like they had to take out the upper rope. So take out and put it in the rope or something to before going in. So before going in, when you look at the door is kind of close or you don't know anybody inside. So the way that to do is that you need to knock the door to see whether anybody is. You cannot just punch in, in case somebody inside. So either you knock the door to see whether somebody inside, or you will deliberately make a sound. Like that. Then somebody will know that somebody want to use it. So if there's no sound, reciprocate, and you knock, nobody answer. Then mindfully open the door, and every activity, sitting, adjusting the undergarment or whatever, all this must be done mindfully. And the whole idea is that to be mindful of all the activity so that you are not thinking other thing. So which is contrasting to the people who don't practice mindfulness. You go into the public toilet, so many people swivel on the wall, and because their mind restless, they are not mindful of what they're doing, so they are so restless that they do all other things or sitting thinking about daydreaming or whatever. So no. Mindful of all the activity. Of course, in Singapore, teachers say that it's slightly different. There's an indicator that whether it's empty or occupied, the toilet. You can look at the green and red. So you don't even need to knock the door. But the whole idea is that to do things mindfully, not just because of urgency, you just barge in and do things without mindfulness. So every little activity need to be mindful. ခဏနားကြရအောင်နော်အချိန်နည်းနည်းကျော်သွားပြီဆိုတော့ So teacher said ပြောခဲ့တဲ့ဓမ္မစညာပိုင်းမှာ9ပိုင်းရှိတာဆိုတော့ပြောတော့6ခုမြောက်ပြီးသွားပြီပေါ့ဆိုတော့ပြောခဲ့တဲ့အိနာတွိုင်းနဲ့သွားတာကစသတိထားရမယ်ဆိုတာလေးပြောခဲ့ပြီး
နောက်နံပါတ်9ခုမြောက်ကကြတော့ဂတိထိတိနိသိနေတုတ်ဒီဇာဂရိတေဘာတိတေတုန်ဒီဘာဝေတဲ့တမ္ပဇာနာကာရီဟောတိဒီမှာတော့ဂတိတဲ့သွားတဲ့ခါတဲ့တတိထားရမယ်ဒါကတော့အစဉ္ညာလျှောက်တုံးကပြောခဲ့ပြီးနောက်ထိတိတဲ့ရက်တဲ့ခါတဲ့နော်ရက်တဲ့ခါမှာလည်းဦးဇင်းတို့ပြောခဲ့ပြီးအဲ့ဒီရက်တဲ့ခါမှာလည်းနော်ရက်တယ်လို့မှတ်ရမယ်နောက်နိသိနေတဲ့ထိုင်တဲ့ခါမှာရပ်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့တရားမှတ်တဲ့ခါကျတော့ကိုသွားခြင်းတဲ့နေရာကိုဈဉ္ဉံလျှောက်ပြီးသွားပြီးနောက်တစ်ခါကိုထိုင်မဲ့နေရာပြန်လာပြီဆိုရင်ခဏလေးမတ်တက်ရလျရတယ်ပြီးမှခဏလေးထိုင်နေဆိုပြီးတော့ပြန်ထိုင်ရထိုင်တဲ့ချိန်တတိထားနောက်တစ်ခုကကြတော့တုတ်တယ်တဲ့အိတ်တဲ့ခါမှလေတဲ့တတိထားရမယ်တဲ့မိမိရဲ့နော်ခေါင်းပေါ်ချလိုက်ကြရတဲ့အိတ်မပြောမချင်းအိတ်ပြောသည်ထီအောင်တတိထားရတာတို့ယောဂီများမှာဆိုရင်တော့ဘာလို့အောင်ဆိုတော့အိတ်မပြောမချင်းမိမိရဲ့ဖောင်းမှုပိန်မှုကိုမှတ်ပြီးတော့အိတ်ရတော့ဖောင်းမှုပိန်မှုကိုမှတ်ပြီးတော့အိတ်ချင်းအိတ်သို့မဟုတ်ဘာလို့အောင်ဆိုတော့မေတ္တာပွားပြီးတော့အိတ်ချင်းအိတ်တဲ့အဲ့လိုနော်မေတ္တာပွားပြီးတော့အိတ်မယ်သို့မဟုတ်ဖောင်းမှုပိန်မှုကိုမှတ်ပြီးတော့အိတ်မယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကနော်တက်တောင့်တက်တာနဲ့ချမ်းချမ်းသာသာနဲ့အိပ်ပျော်သွားတာအဲ့လိုမဟုတ်ဘူးဆိုရင်လူတွေတော်တော်များများကအိပ်တော့မယ်ဆိုရင်မလုပ်တာလို့ဆိုအိပ်ရဖို့ရောက်ရင်လူလှိမ့်နေရတာနဲ့တွေးနေရတာနဲ့အိပ်တော်တော်နဲ့အိပ်လို့မပျော်အိပ်မပျော်တော့မနှက်ခင်းကြလဲလန်းလန်းဆန်းဆန်းနဲ့မနူဒါကြောင့်အိပ်တဲ့အခါမှာတဲ့အိပ်မပျော်ခင်ဘာလို့ရမလဲဆိုတော့အဲ့လိုတတိလေးထားပြီးတော့အိပ်ရမယ်မိမိရဲ့ဖောင်းမှုပိန်မှုကိုမှတ်ရမယ်သို့မဟုတ်မေတ္တာပွားပြီးတော့အိပ်ရမယ်တဲ့နောက်နိုးတဲ့အခါမှာလည်းတဲ့ဇာဂရိတေတဲ့နိုးတဲ့အခါမှာလည်းနိုးတယ်ဆိုတာနဲ့မိမိရဲ့နိုးတဲ့စိတ်ကလေးရစပြီးတော့တတိထားပြီးတော့ဖြည်းဖြည်းမှတ်ပြီးတော့စောစောကပြောခဲ့တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ကျမ်းမာရေးကိစ္စဝိသပေါ့အဲ့လိုမျိုးသွားတာကစတတိထားပါတဲ့နောက်ဗာတိတေတဲ့စကားပြောတဲ့အခါစကားပြောတဲ့အခါမှာလည်းတတိထားပါကိုပြောတဲ့စကားလုံးကသူတစ်ပါးကိုထိခိုက်မလားမထိခိုက်ဘူးလားပေါ့အဲ့လိုတတိထားရမယ်ဒါဦးဇင်းတို့တရားထိုင်နဲ့တရားထသခန်းဝင်ပြီဆိုတော့ယောဂီတွေစကားမပြောဘူးထီအောင်ဦးဇင်းတို့နော်တော်တော်များများတင်းကြတာသို့မဲ့လို့တာမန်လူတယောက်အနေနဲ့ပြောမယ်ဆိုရင်တော့ကိုပြောလိုက်တဲ့စကားကိုတတိထားရမှာပေါ့ကိုပြောလိုက်တဲ့စကားသူတစ်ပါးကိုထိခိုက်မလားမထိခိုက်ဘူးလားအဲ့ဒါကိုတတိထားတာမြန်မာစကားပုံမှာရှိပါတယ်ဗါတယ်ရှာထဲမှာပါဇက်ထဲမှာဓာတ်တစ်ချောင်းရှိတယ်ဆိုနော်အဲ့ဓာတ်ကသုံးတတ်ရင်တော့ကိုယ့်အတွက်အသုံးဝင်တယ်လို့မသုံးတတ်ရင်အန္တရာယ်တဲ့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဘာမှမဟုတ်တဲ့စကားလေးတစ်ခွန်းနဲ့နော်သူတစ်ပါးကိုထိခိုက်သွားတာတွေတချို့ကြတော့အဲ့ဒီစကားလုံးကိုကြာနာကောက်ပြီးတော့အမားတွေဖြစ်တတ်လို့ကိုပြောတဲ့စကားကိုလည်းတတိထားပါနောက်တစ်ခုကကြတော့တုန်ဒီပါဝေးတဲ့စကားမပြောဘဲနဲ့စိတ်နေတဲ့ခါတဲ့နော်စိတ်နေတဲ့ခါဒါတော့စိတ်နေတဲ့ခါမှာတော့နော်သွားနေတဲ့ခါပါပဲဖြစ်ဖြစ်ထိုင်နေတဲ့ခါမှာပဲဖြစ်လျောင်းတဲ့ခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့ဒီသွားရထိုင်လျောင်းကိုတော့မှတ်ရမှာပေါ့စကားမပြောဘူးဆိုလည်းမပြောတဲ့နေရာတတိထားပြီးတော့မှတ်ရအဲ့တော့နောက်ဆုံးအနေနဲ့ပါလဲဆိုတော့သွားတာရက်တာထိုင်တာလျောင်းတာအိတ်တာနောက်ဆုံးဘာဖြစ်လဲပြန်နိုးလာတဲ့အခါအဲ့ဓာတွေကိုလည်းတတိထားပြီးတော့မှတ်ပါတဲ့ So before the break, short break, the teacher has covered the 6 area. The last area that you practice mindfulness and clear comprehension is that when you are in a daily activity, you are doing the different posture. Be it walking, which you already covered during the walking meditation, or you're standing, you need to know that you're standing. When you're sitting down, you need to know that you are sitting.
But there's a gap in between when you change from one posture to another posture. Like let's say you are practicing walking meditation, but after they finish the session, you want to go and sitting. So you, from your walking path, you mindfully walk towards the sitting area. Do not immediately sit down. You stand there and you note the standing. So the standing posture, standing. Then mindfully you sit down. Mindfully until you adjust sitting posture, everything. Then you start with your rising and falling movement of Dhamma. Same thing, after that finish your sitting posture, sitting practice, you want to now get up in order to go practice a walking meditation. Same thing, after you finish, mindfully, do not abruptly stand up, mindfully be aware of all the movement that you are mindful of all the movement involved in the standing up slowly. I mean, you are pressing, your knee is straightening, the body become stand. Then you look at standing first, then slowly mindfully walk towards the walking path. Then you become your. So there is a continuity of mindfulness that will make your mindfulness stronger and stronger. See? And then at the end of the day, when you are about to sleep, you walk to your bed. Now this is, we are talking about very details, especially in the environment of retreat, where you are your main job is mindfulness practice, right? So every activity you are mindful. So from there, you are now ready. Go towards your bed. Mindfully you walk left, right. Come to your bed. You mindfully lie down. So before, how to fall into sleep mindfully. So after lying down, you can be mindful of the rising and falling movement of Dhamma, which is quite obvious. Let's say you are lying on your bed. It's more obvious than sitting, okay? Rising, falling. You are mindful of that lightly. You don't need to put too much energy because you are going into sleep. So as you mindful rising, falling, you can fall to sleep. Instead, those are non-meditator, what they normally do? When you're about to sleep, then you start thinking, hey, what happened today, what I'm going to do tomorrow. So all the thinking activated, a bit difficult to fall to sleep. Instead of doing that, you anchor your attention in the primary object, rising, falling. You can also aware of the body touching the bed or mattress. That aware of that touch, and you know it as lying down. So lying down means you know that your body is touching the mattress, some area. So that knowing is lying down. And also you can use rising, falling. So one more thing teacher say that, which is not a mindfulness practice, is Buddha taught is practice a radiation of loving kindness. That is a positive thought. Instead of worry and think about tomorrow, think about what happened today, all this, instead of thinking that, you can substitute with a positive loving thought. Like, may all beings be very happy, may all beings be very happy. So that practice, if you know, you practice it. When you do that, either you do it mindfully, fall to sleep, or you radiate loving kindness and fall to sleep. You will sleep well. When you wake up, your mind will be fresh. You fully rested, right? So there is a benefit of mindful sleeping and sleeping with loving kindness. So then next is that after you sleep already, doing that when you're sleeping, you don't need to be mindful because you are not aware of your sleep. See? So the moment you wake up, so that's a part. Buddha mentioned that. The moment you wake up, you try to be mindful of how you wake up. If you are getting used to it, even though your eyes not open, okay, you know that you are awake, right? If you are mindful, then your mindfulness starts from that time. Awake. I mean, you know that
your mind is awake, even though your eye is not open yet. Okay, so that is the starting mindfulness. Know that you are awake, aware of that. Then what you do when you open, of course, there is a seeing. There is a movement of your feet and the hand. Of course, you may want to go to the washroom to do your usual thing, or everything. Walk right, left, right, left. This is I'm talking about in a retreat. Everything you need to be mindful. So you slowly get up, mindfully get up, and right, left, go to the toilet, mindfully stretch your arm, open the door, going, mindfully brush. So everything you do mindfully, and then there is all become continuous already. So another thing is that talk about speaking. In the retreat, we practice silence. Silent means that you are not supposed to talk unless necessary. So in the case that if you really need to talk, for example, you need to report your experience to the teacher, you need to talk, then you need to talk mindfully. So this talking actually, mindful talking is very, very important in your daily life also. Why? Because there need to be a clear comprehension that whatever you're going to say, is it beneficial or harmful to the other person? Or is it become offended to the another person? So that kind of mindfulness really helpful when you are about to speak. So the teacher said that there are many a time that because someone says something harmful or harsh, unmindfully, from there the problems start. Maybe a physical fight or all kind of things. So there was a Buddha saying that human being born with an axe or knife in the mouth. That means not the physical one, but the word that you say to others, if you're not mindful, it can be very, very painful, very, very hurting that. As if you are stepping with the knife, or as if you are using the axe to harm the person. So Buddha reminds to speak mindfully, speak polite, kind, beneficial, and also relevant and necessary. So these are all come with mindfulness. When you're mindful, you know what you're saying. You can foresee what will be the impact of what you're saying. So that is need to be careful. Not only that, when you speak mindfully, but you cannot speak all the time, right? Sometimes you're quiet. Buddha even say, when you're not speaking, mindful of it. That means when you there be a gap, you are thinking about something, what you're going to say. You are quiet. You can also be mindful of your quiet. Silence. That means you can also be mindful of the sound. You can also be mindful of the silence. So there is no gap. When you're talking, you know what you're talking. Hey, this is what I'm talking. When you're quiet, you also know that there is no sound. Then become continuous mindfulness. အဲ့တော့ဒီနေ့ခုပြောခဲ့တဲ့ဥစ္စာတွေကဘာလဲဆိုတော့နေ့စဉ်ပေါ့လူရင်းပြန်ပြီးတော့အကျဉ်းချုံလိုက်မယ်ဆိုရင်မနေ့မိုးရင်းအိယာထားကလေးကနေပြီးတော့ညမိုးချုပ်အိယာဝင်ထီအောင်သွားရထိုင်လျောင်းနော်သွားတာရက်တာထိုင်တာအိပ်ဆက်တာပေါ့အဲ့ဒါနေ့စဉ်လောက်ရမယ့်လုပ်ငန်းတွေထဲမှာအားလုံးသတိထားတာသောတော်ပြောခဲ့တဲ့နော်စားရတော့တာကအစကျမကြီးကိစ္စဝိဇ္ဇသွားတာကအဆုံးပေါ့မိမိအလုပ်ထဲမှာလည်းအားလုံးပဲနေရာမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မှတ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဘုရားမြတ်စွာဟောခဲ့တဲ့တရားတွေကကိုယ်တိုင်လက်တွေ့အသုံးချကြည့်ပါအကျိုးမရောက်ပါဘူးဘာလို့အကျိုးမရောက်တာလဲဆိုတော့အဲ့လိုသတိထားလိုက်တာနဲ့ကိုယ်သတိထားတတ်လာပြီဆိုရင်အမှားနည်းလာပါတယ်နော်နောက်အများနဲ့ပြဿနာမဖြစ်တော့အမှားနည်းလာ
အဲ့လိုမှားနေလာပြီဆိုကြရတယ်ကိုကိုတတိထားကြည့်လိုက်သိတာအော်ငါတော်တော်လေးဟုတ်လာတာပါလားပဲဆိုပြီးတော့နော်ငါတော်တော်ဟုတ်နေပြီပဲအဲ့လိုပြန်ပြန်တွေးပြီးတော့ကိုကြည်နပ်မှုရှိပါတယ်ဒါပါလဲဆိုတော့နေ့စဉ်လုပ်ငန်းတွေထဲမှာအသုံးဝင်တဲ့တတိပဋ္ဌာန်ဝိပဿနာပါပဲ So what the teacher says how you can be mindful of from the day, from the time that you wake up in the morning until you go to sleep. During this in your daytime, there are 4 major postures. Okay? Sometimes you are walking, sometimes you stand. You need to stand. Sometimes you sitting. Sometimes you are lying down. All the 4 postures you can be mindful of. On top of that, there are many other activities that you can do with your hand, with your legs, like eating, starting from eating until go to toilet. Many activities you can do, all can be mindful. The more you're mindful, the less mistake you're going to make, and the more harmony with the others around you. Because you will not create problem because of what you say or what you do, see? Because you're mindful. You apply it, try to apply it, mindfulness, in your daily life, you will find that it is helpful in every area of your life, every area. And when you can observe that, hey, I do less mistake, either verbally or physical action, less mistake, then you can have a satisfaction that, oh, my mindfulness improved. That's why I do the lesser mistakes. You will find it yourself, the benefit if you are mindful about your daily activities. အဲ့တော့ဒီနေ့နော်ဟောပြောမှုပိုင်းပြီးဆိုတော့ဒီကပါလဲဆိုတော့လက်တွေ့ပိုင်းလေးတွေပေါ့လက်တွေ့ပိုင်းလေးတွေမှာဦးဇင်းတို့လက်တီးဆုပ်တာလဝါပြန်ဖြန့်တာနောက်တစ်ခါလက်တီကွေးတာဆန်းတာနောက်ခြေတောက်တာပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေလက်တွေ့လုပ်ကြည့်ရမယ်နော်ကိုယ်လက်ကလေးလက်တီးဆုပ်တာလေးတွေဖြည်းဖြည်းလေးတတိလေးနဲ့ဆုပ်ကြည့်မယ်ပြီးဖြည်းဖြည်းလေးတတိလေးနဲ့ဆန်းကြည့်မယ်ဆန်းကြည့်ပြီးတော့အဲ့ဒီမှာလက်တီးလေးဆုပ်နေတဲ့ချိန်ပေါ့ကိုယ်ဘယ်လိုခံစားရလဲကိုယ်တတိလေးထားကြည့်ရမယ်လက်ကလေးဆုပ်တယ်ဆိုတော့လေတတိထားပြီးကြည့်ပြီးဖြည်းဖြည်းလေးလက်ကလေးပြန်ပြီးတော့ဆန့်တယ်ဆိုတာလေးကိုတတိလေးထားပြီးတော့ကြည့်အောင်နော်အဲ့တော့လက်တွေ့အဲ့ဒါလေးလုပ်ကြည့်အောင်နော်လက်ကလေးလက်တီးဆုပ်တာလဝါလေးပြန်ဖြန့်တာအဲ့ဒါလေးလက်တွေ့ဆန့်ကြည့်အောင်Teaching session has been over. Now we're going to follow by the practice. So let's start the practice exercise with the closing the feet. Now they are going to do with the mindfully teachers say. The whole idea is that teacher want you to pay attention the sensation or feeling of when you slowly closing your fix. All the attention is here, not thinking anything. Once you close your feet, feel the tightness, sensations. Then know it, tightness, and slowly open it. As you open it, you see the sensation change, right? Your tightness become lesser, and they completely open it, feeling. Alright? So typically, you don't pay attention to it. But when you pay attention, you see there are many sensations, many things happening. You can be aware, alright? Close the fix, open your palm. No? Mindfully. တတိလေးထားကြည့်နော်ကိုယ်လက်ကလေးဆုပ်တယ်ပေါ့ဆုပ်တော့မယ်ဆိုတော့လက်ကလေးကွေးတော့မယ်ဆိုတော့ဖြည်းဖြည်းလေးကွေးဒီထီအောင်ဖြည်းဖြည်းလေးတတိထားကြည့်အောင်နော်
So with mindfulness, deliberately you do it, of course, slowly, so that you can be more mindful of this. ဒီကကြီးနည်းနည်းလေးတစ်ချက်တော့ဘယ်လိုနေတဲ့ကိုယ်တဲ့ချိန်ပြန်ဆုတ်တဲ့ချိန် How teacher asks you how is your feeling when what you come to know aware of the feelings that when you slowly close the fix, open your palm. Try it out. တတိလေးထားပြီးတော့ကိုယ်ကြည့်မယ်ဆုတ်ကြည့်မယ် mindfully slowly. Okay, so what we can do is that we can practice mindfulness in this way. But this is deliberately we are doing it. But once you get a hang of it, when you holding something, when you when you do this, you are doing mindfully. Are you able to mindful of the sensation, the tightness involved? Yeah. Okay, very good. ခံစားမှုတွေတတိထားမိလား Teacher asks, are you aware of the feelings involved? Yes. ဘယ်လိုနေလဲ How is it like? You can feel something, but Something. Yeah. that's a neutral. Not say you like the feeling or dislike the feeling. ကြိုက်တာလည်းမဟုတ်ဘူးမကြိုက်တာလည်းမဟုတ်ဘူးတဲ့သူကခံစားချက်တော့ရှိတယ်ပေါ့တဲ့သူက okay ဒီကကြီး How about you? Can feel. You can when you pay attention you can feel, right? Yeah. You normally You don't pay attention. You close or open, you don't feel anything. Correct. Yeah, but if you be more mindful, you can feel that sometimes There are you feel sensation. numb. နာမ်နဲ့သူကလည်းကျင်တာလေးတော့သတိထားမိတယ်တဲ့ပုံမှန်ဆိုရင်တော့သူကသတိမထားတော့ဒါတွေဘာမှမသိဘူးတဲ့အဲ့ဒါအခုကတော့သတိလေးနဲ့လုပ်တော့တဲ့ Yeah, that is a experience now teacher want you to have. With mindfulness and without mindfulness is a different things. Yeah. Okay, you feel the skin touching. သူကထိတဲ့အခါမှာခံစားချက်လေးထိတယ် okay sure How about you? Okay. ပူတဲ့ဟာလေးနွေးတာလေးကိုသူသတိထားမိတယ် okay ဒါဖြည်းဖြည်းလေးကိုလက်ကွေးတာလေးတွေဒါတကယ်ဖြည်းဖြည်းလေးကွေးကြည့်လိုက်ရင်သိတယ်စက္ကနဲ့ကွေးရင်ဘာမှမသိဘူး So the whole thing, if you do it too fast, nothing that you see, right? But you do it slowly, then it's become more obvious, more prominent to see, to note it. So that's why when we practice, we do slowly. ပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ဆန်းလိုက်တဲ့အချိန်မှာလည်းကိုယ်လက်ကလေးကိုပြန်ဖြည်းဖြည်းလေး When you open also ဆန်းလိုက်ရင် slowly, you see that become lighter and lighter, right? All the tightness gone. So all this mindful practice. အဲ့တော့ရှင်ဘုရားဘာတွေတွေ့ရမှာလဲဆိုရင်တော့တယောက်နဲ့တယောက်ခံစားမှုရင်တော့မတူဘူးတချို့ကကြတော့တင်းနေတာတွေ့သွားမယ်ယော့နေတာတွေ့မယ်သို့မဟုတ်ပြန်ဖွင့်လိုက်တဲ့အချိန်မှာဒီလိုအေးအေးလေးလည်းခံစားမှုတွေရှိသွားမယ်ပြီးရင်လှုပ်ရှားမှုတွေတွေ့မယ်ကိုကြည့်တဲ့ကိုသတိထားမိလိုက်တဲ့ပုံမှာပဲမူတည်တာပေါ့အဓိကဘာကိုတွေ့ရမယ်လို့ပြောလို့ you may ask what is the thing that we are supposed to look at. Actually is different people will experience differently, like just like us. Sometimes you open it, you may feel the sensation. Some people will notice the movement instead of sensation. Some people may see warm or coolness. So depending on what things that you have noted, you become aware of. So different people are different, but definitely you are mindful of something because of the attention that you give when you are doing these activities. အသေးချာဆုံးကတော့ဗာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီဦးဇင်းတို့ရဲ့လက်ထဲမှာဝါယောဓာတ်လို့ဆိုတာတော့လေရဲ့တွန်းကန်လှုပ်ရှားမှုကတော့လူတိုင်းရှိတာပေါ့ဒီဦးဇင်းတို့လက်တွေခြေတွေလှုပ်တယ်ဆိုတာဝါယောလို့ခေါ်တဲ့လေရှိနေလို့လက်တွေနေ့စဉ်လှုပ်ရှားလို့ရတာလေမရှိတော့ဘူးဆိုရင်လေဖြတ်တယ်ဆိုရင်အလုံးသိပါတယ်နော်အင်္ဂလိပ်လိုတော့ဘာခေါ်လဲအဲ့ယောဂအဲ့ဒီလေမရှိတော့ဘူးဆိုရင်တပိုင်းတည်သွားတော့လှုပ်မှမရတော့အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့ပါဠိလိုပြောတော့ဝါယောဓာတ်လေမရှိတော့ဘူးဆိုလှုပ်ရှားလို့မရတော့အဲ့တော့တိကျပြောမယ်ဆိုရင်တော့စောစောပြောတွန်းကန်လှုပ်ရှားတဲ့လေရှိနေလို့လှုပ်တာဆိုတာလေးတော့သိသွားတော့ So teachers say that you ask why we need to be mindful of this activity for you to understand the nature of this movement. Now, in any motion, any kind of movement, your arm, your face, all this,
is a manifestation of the air element. The air is the one that pushing. Everybody has these elements inside. Everybody has the air inside. Teacher give an example there. When a person have a stroke, that part of the body no longer able to move is because of the air element no longer function at that part of the body. So the whole body is supported by air. That's why we can sit erect nature, we can stand in this way. The air is supporting us, which in a normal circumstance we are not aware of. But when you're mindful of it, all this movement, you can clearly see the manifestation of the pushing, like this kind of movement there. So these are the very prominent when you pay attention to it. So that is actually nature of our body, got elements. But typically we don't know that it's happening all the time. We assume that everything is we did it, but there is behind there is elements that all are taking place. Starting from your intention to do something, it activates this air element. Let's say you want to open your arm. There's a mind, there's intention. It activates the air element to cause this. Then when you want to close, there's an intention, followed by the movement. All these are very subtle. Next exercise, teacher. Your arm. Stretch it. Mindfully stretch it. Pay attention to the feeling. Any feeling involved. Bending the arm. Slowly, mindfully stretch. Be aware of the things involved, what you're aware of. You're knowing that there is a kind of stretching. So, normally you will just do it very fast, without mindfulness. You are not aware of what is happening during this process. So when you do it mindfully and slowly, your awareness, you easily become aware of the sensation involved. It's happening all the time whenever you do have this kind of activity. What is the feeling? Yeah. Before you practice, before you know it, you Already know done that it. there's a movement. Yes. But when you practice it, you know that although it's one movement, Yes. there's a lot of things involved. Yes. သူကလည်းသတိမထားကြည့်တော့တဲ့အယမ်းမြန်နေပြီးသွားတော့သတိထားကြည့်လိုက်တော့တဲ့ဒီလိုမျိုးကွေးတာဆန့်တာမှလည်းအများကြီးပဲဖြစ်နေတယ်ဆိုတာပေါ့ဖြည်းဖြည်းချင်းဖြစ်နေတာသိတယ်တဲ့ဗျာ Okay, sure. How about you? You also feel when you do that? Any kind of what you become aware of? နွေးတာလေးသတိထားမိတယ်တဲ့သူက Yes, good. Very sensitive to the temperature. I mean, whatever that. Once you start to tingle on your hand, Yeah. Yes. then probably when you focus on your hand, you can feel the intense warmth. သူကအဲ့ဒီဟာကိုအယုံဆက်လိုက်တော့တဲ့အဲ့ဒီနွေးတဲ့ဟာကိုထင်ရှားပြီးတော့သတိထားမိတာ အဲ့တော့ဒါကလက်တွေ့ဒီလှုပ်ရှားပုံလေးပေါ့လေအများကြီးဒီလိုလှုပ်ကြည့်နေရမလားဆိုတော့အဲ့လိုတော့မဟုတ်ပါဘူးဒါကလက်တွေ့ပိုင်းလှုပ်ပြတဲ့ပုံစံလေးပေါ့ဒါဥပမာအနေနဲ့လှုပ်ပြတာဦးတို့ဒီနေ့စဉ်လှုပ်ရှားတဲ့ပုံမှာလေးတွေလှုပ်ကြည့်ရတာ So teacher say that it's not to do it all the time like that. It is just to demonstrate that if you are mindful, how is it like? So of course in the day-to-day daily life, you do as per normal, right? But when your mindfulness becomes very good, naturally when you want to open the door, you have to stretch, right? You already know. Like that. So when you want to pick up something,
because you're going to pick up this. You will come to know. So there are many times you need to stretch. You become mindful of it. It become your part of your practice. You see. So it's not like every time you to do like that. No need. အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကကျတော့ဦးဇင်းတို့ရေတောက်တာပေါ့နော်ရေဘူးလေးတွေရှိလို့ချင်းတောက်ကြည့်လို့ရပါရေတောက်တာလေးကိုသတိထားရေဘူးလေးကိုဖွင့်တယ်ဖြည်းဖြည်းလေးဖွင့်ပြီးတော့ရေကိုတောက်လိုက်တယ်ဖြည်းဖြည်းလေးတောက်ချတယ် The next exercise will be drinking water. If you have a water bottle, you do not have it, then never mind. You just try to add. If you have a water, then you can really practice. So that slowly, right? ဦးဇင်းတို့ဟိုမြန်မာစကားလုံးမှာရှိတယ်ပါဆိုရေတောက်တာတော့အယိုးမြက်တယ်ဆိုတော့ရှိတယ်ဦးဇင်းတို့ဟိုမောပြီးတော့ပြန်လာတဲ့ခါဆိုရင်ဦးဇင်းတို့ရဲ့ဒီလေချောင်းတွေက6နေတဲ့ချိန်မှာရေတောက်လိုက်တဲ့ချိန်မှာ6နေတဲ့အပူကိုရေနဲ့လောင်းလိုက်လို့အဲ့ဒီမှာလေချောင်းထဲမှာနေရခက်တော့အဲ့ဒါကိုဘာလို့အောင်လို့ရေတောက်တာကိုသတိထားကြည့်လိုက်ရတယ် Yes, say that, especially in a very hot weather country, when you go outside, the whole body was hot. When you drink water, we just need to very mindfully do it slowly, because the inside is very hot. When you pour the water, quickly, it can cause a reaction and then can cause a sharp pain, as if that you are being struck by the fish bone like that. You know, that's in a hot country like Myanmar in the summertime. Very mindfully must drink. So this is in Singapore, of course, maybe slightly different, but you can do mindful drinking. အဲ့တော့ခုလက်တွေ့လေးတောက်ကြည့်အောင် So let's တောက် try တဲ့ it နေရာ out. လေးမှာလေချောင်းလေးတဲ့ရေဝင်သွားတာဆပြီးတော့လေဘင်း So နဲ့ you also pay attention how you feel when the water going down through your throat, right? Starting from the stretching your arm, okay? So maybe you put it down here first. Okay, then if you put it in front of you, then we were starting with the stretching, right? Towards that, stretching your arm. Okay? โอเคဖြည်းဖြည်းလေးတတိလေးထား Slowly, mindfully, you stretch it. When you touch it, you know it's touching. Now you are bending slowly. Then mindfully you open. Slowly, not in a hurry. Slowly raise it up. Touching with your lips. Feel the feeling of water going down the throat until you can feel it all the way to the stomach. How the water cool feeling. So all this detailed mindfulness you can be aware of. And mindfully put it down. It's like those Japanese tea ceremony. We can practice with our water. No need to have an elaborate ceremony. အဲ့တော့တတိထားမိလိုက်တဲ့လူကတော့နော်ရေလေချောင်းလေးတဲ့ဝင်သွားတာဆပြီးတော့တတိထားကြည့်လို့ရတယ် If you are mindful, you will even feel. Do you able to feel the water going down? Yeah. That is because you're closely following. You are closely mindful of the whole activity. Otherwise, no, the mind. Let's say the mind go off. That's it. You are not aware what's going on already because you are so mechanical, right? You're thinking something. Finish. You don't know anything. အဲ့တော့ဒီရေခဲရေတောက်တဲ့ခါလို့နောက်တစ်ခါဦးဇင်းတို့နော်ရေနွေးတွေတောက်တဲ့ခါပေါ့နောက်ကော်ဖီတို့ဟင်းရည်တို့ပေါ့လေဘယ်လိုမျိုးပဲဖြစ်နေပေါ့ခုနကဦးဇင်းတို့စားထဲမှာပြောသွားတဲ့နော်ပိတီဆိုတာတောက်တဲ့ခါမှာအဲ့ဒီတောက်တဲ့ခါမှာဘာလို့တတိလေးထားတတ်လို့ချင်းကိုယ့်အတွက်အကျိုးမရုပ်ပါသောသောပြောခဲ့တဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးနဲ့သူကတတိမထားဘဲနဲ့တောက်လိုက်ပြီဆိုရင်ကိုယ်မှာရေတီးသွားတာဆိုရင်အားလုံးလည်းဖြစ်ဘူးမှာတိတ်ပြီးတော့နေရခက်ပါ
အဲ့ဒါမျိုးတွေမဖြစ်အောင်လည်းသတိထားရတာ So any kind of drinking, like for example, any drinking of the tea, hot tea, also need to be mindful. Drinking cold water, right? Especially you come out from the outside hot environment, need to be mindfully drink. Any kind of drinking, soup, all these things. So there are many a time when you are unmindfully drink, you punch your tongue, right? And that's because not mindful of that how hot is the soup that you are drinking. So they're hurriedly drinking and then burn the tongue. So that's why Buddha say, whatever you drink mindfully with clear comprehension. အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကဘာလဲဆိုတော့ဦးဇင်းတို့နော်ထိုင်တာထတာပေါ့သို့မဟုတ်ခန္ဓာကိုယ်ပြုပြင်တာလေးပေါ့ခန္ဓာကိုယ်ပြုပြင်တာကတော့ဦးဇင်းတို့ဟိုထိုင်ပုံထိုင်နည်းမှာဘောတော့ပြောခဲ့တဲ့ချိန်တုန်းကလည်းပေါ့ခန္ဓာကိုယ်ကိုခြေထောက်ကလေးတွေနော်ဒီမခံနိုင်လို့ပြင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့ဖြည်းဖြည်းလေးတတိလေးထားပြီးတော့ချိန်ရတော့နော်တတိလေးထားပြီးတော့ကိုခြေထောက်ကိုရှေ့ချောင်းနောက်ချောင်းချိန်တယ်နော်အဲ့လိုလေးပြန်ပြီးတော့ချိန်ရတယ်တတိလေးထားပြီးတော့ချိန်ရတော့ So teacher said that just now talk about when you adjust your sitting posture, maybe because of the pain, you want to change the posture of sitting, or everything should be done mindfully. So how to do it? Let me show first, then later you can do it with a closed eye, as if that you are doing your sitting, you want to change. So let's say first in this sitting posture, I'm closing my eye. So basically, I changing like I intend to change. I note my intention. Then later, mindfully, I lifting. Basically, I switching my leg in front and at the back, putting down, changing. Okay, adjusting. Every moment, I don't open my eyes. And then adjusting, finished. So this is how you can change posture without opening your eyes mindfully. Try it out. Yeah. Try. Yeah. So changing posture is not a problem. As long as you do it mindfulness, you are still practicing. Okay? Good. နောက်တစ်ခုကတော့ဟိုမတ်တက်ထတာတို့ထိုင်တာတို့ပေါ့အဲ့ဒါတော့သူတို့တော့လုံးမပြဘူးပေါ့နော်ဦးကျော်လေးသာနည်းနည်းတော့ပြန်နော်ထိုင်တဲ့ခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်မတ်တက်ရက်တဲ့ခါမှာပဲဖြစ်ဖြစ်တတိထားရတယ်ဆိုတာဒါကဦးဇင်းတို့ဟိုခြေထောက်တွေကျင်းနေတဲ့ခါတွေပိုးသိတာတယ်နောက်အသက်ကြီးလာတဲ့လူတွေအသက်ကြီးတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေပိုးသိတာတယ်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့တတိမထားဘဲနဲ့ထားလိုက်တယ်ထိုင်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာကျင်းနေတော့ကြတော့ခြေထောက်တွေကျင်းနေတော့ပြန်ပြီးတော့လဲတတ်တာအဲ့ဒါလည်းတတိထားတော့ Teacher said that another thing that want to demonstrate, you don't have to do that, just observe me, is how to mindfully get up from the sitting posture and how to mindfully from the standing to sit down. So when you do that, especially need to be careful, especially elderly or if your leg is numb. If you abruptly stand up for elderly or when your leg is numb, your balance may be out, may fall. Okay? Therefore, very important to mindfully stand up. So let's say I'm sitting now, I finish my sitting, so I mindfully open my eyes, then I note the intention to stand up, intending to stand, then slowly moving, touching, moving, not my legs are moving, standing, stretching, my knees are stretching. So once I fully in a standing posture, I know the standing. When we are standing, we are aware of that from head to toe that
the erect posture of the body. I know from head to toe this is standing like that, upright. Yeah, I know it, standing, standing, standing. Okay, after that, let's say now I want to sit down. I should not sit down abruptly with a mindfulness. First, note the intention to sit. Intending to sit, intending to sit, intending to sit. Sitting, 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 adjusting, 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 moving, moving. Then direct your attention to the primary object, note rising, falling. So you see, there's no gap. There's a continuity of mindfulness, even in a transition from one posture to another posture. အဲ့တော့ဒါကကြတော့ဦးဇင်းတို့ဟိုထိုင်နေပြီးတော့ပြန်ပြီးတော့ထားတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုဒါကဟိုဓမ္မမိတ်ဆွေများယောဂီများနားလည်အောင်လို့ဦးဇင်းတို့ကထိုင်နေနဲ့ပါဇက်ကဆိုးနေရတော့ပြီးတော့ထားတယ်ဆိုမတည့်ရတယ်ဆိုရင်လည်းပါဇက်ကဆိုးနေရတကယ်တော့ကြတော့ဦးဇင်းတို့တကယ်လောက်ရမှကြတော့အဲ့လိုကိုကပါဇက်ကနှုတ်ကထွက်ပြီးတော့ရွတ်เสียမလို့စိတ်ထဲကနေတိနေဖို့ရည်ကြီးတာပါ Teacher emphasized again that now during the demonstration, we say out loudly the labeling, right? I mean, standing, all this kind of thing, sitting, moving. So all this you no need to say out. When you're actually doing it, important thing is to know it, right? You don't have to label it as long as you are aware of moving, then it's okay. The labeling will help initially to focus on the activity that happening, like you are stretching the knee, you pay attention and you note it, stretching. It helps to focus, right? But the key thing is not the mental verbalization. The key thing is to know as it happening. That's the main thing. Okay. အဲ့တော့နော်အချိန်နဲ့ကြာပါပြီချိန်ကြပြီဆိုတော့ဦးဇင်းတို့ဒီနေ့လက်တွေ့ပိုင်းနော်နေ့စဉ်လုပ်ငန်းပိုင်းမှာဟောပြောမှုပိုင်းဆိုင်ရာနဲ့ဒီလက်တွေ့ပိုင်းလုပ်ငန်းဆိုင်ရာတော့မှာနော်မေးစရာရှိလို့ချင်းမေးလို့ရပါဦးဇင်းတို့10မိနစ်လောက်ချိန်ပေးပါမယ် So teacher say that in terms of our today program, teacher has already explained and also exercise that we intend to do and finish. So we have about 10 minutes for question and answer time. So if you have any question and answer regarding the today's session as well as the previous session or your own experience at your personal practice, you can ask. One of the benefits of asking questions is that it will clarify the doubts. Yes. Must we be that slow? I'm already very mindful. Can I increase the speed a little bit? အဲ့လိုအရန်ဖြည်းဖြည်းလေးလုပ်ဖို့လိုလားတဲ့။ तू ကတတိထားနိုင်နေပြီဆိုလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့နည်းနည်းလေးမြန်လေးလုပ်လို့ရလားတဲ့။ သူကစကားသားမှာတော့နော်ဦးဇင်းတို့တရားစခန်းတွေဝင်ပြီဆိုရင်တော့ဖြည်းဖြည်းလေးလုပ်နိုင်လို့ရှင်ပို့ပြီးတော့တတိပို့ပြီးတော့ကတ်နိုင်တာပထမမှာတော့ဦးဇင်းတို့မြန်မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့ဥမာဦးဇင်းတို့ဒီဘက်ကလည်းဥမာပေးခဲ့တယ်ပေါ့စာရေးတဲ့အခါမှာပေါ့မရေးတတ်ခင်တော့ဘာလို့အောင်လို့ဖြည်းဖြည်းလေးစလုံးပေါင်းကိုမှန်အောင်ရေးရတယ်လို့ဖြည်းဖြည်းလေးရေးတာရေးတတ်လာရင်တော့ဖြည်းဖြည်းတော့ကိုယ်ကနေကိုမြန်လာပြီစလုံးပေါင်းကိုစောက်ကြည့်ရမလို့အတန်ကြားလိုက်တာနဲ့ဖမ်းပြီးတော့ရေးတတ်သွားတယ်လို့ပဲနော်အဲ့လိုပဲခုကကိုကတတိကိုလှုပ်ရှားတဲ့ဟန်မူရာတိုင်းမှာတတိယမကတ်နိုင်တော့ဖြည်းဖြည်းလေးတတိထားတာနောက်ပိုင်းကိုယ့်ရဲ့စိတ်အားကောင်းလာလို့တတိအားကောင်းလာပြီဆိုရင်ကတော့နည်းနည်းလေးမြန်လို့လည်းရပါတယ် Initially, of course, when your mindfulness weak, the slowing down really help. Yeah. So that is to strengthen your mindfulness. So the example the teacher gave is that writing.
Initially, if you are not so sure, people say something, you cannot write straight away. You may have to refer to the spelling. How is it? What is the spelling? And then you write slowly, correctly. But once you know already, you know so well, then you don't need to do so slowly. You can just mindfully with a higher speed, mean faster. You can do. But initially, accuracy is more important, preciseness more important. Then you need to slow down. So that is you can increase accordingly when your level of mindfulness is going up, improve. So of course, the main thing is to be mindful of. It's not about whether to slow or fast. If you can be mindful when you do fast, okay. But initially, you cannot. That's why you need to slow down. Okay. So we only practice on mindfulness on action, or because I noticed that when you are doing mindfulness, when there's an action, there's also something like feeling and other things. Yes. So we concentrate on the moment, or we have to Okay. mindful of all the changes. သူကမေးတာဗျာဟိုဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေကိုပဲအဓိကလားတဲ့ဟိုဆရာတော်တဲ့ထဲမှာဝေဒနာလည်းပါတယ်ပေါ့နော်ဝေဒနာလည်းပါတယ်စိတ်ဓာတ်လည်းပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေခြားတော့တဲ့ဘလိုနည်းနဲ့ခြားဟာတွေကိုပါဘလိုဆုံးဖြတ်မှာလဲဘယ်ဥစ္စာကိုအဓိကထားပြီးတော့ပေါ့နော်တတိထားအောင်ဆိုအဲ့တော့သောသောဦးဇင်းပြောတဲ့ထဲမှာလည်းပါပါတယ်အခြေခံကတော့ကိုယ့်ရဲ့နော်ခန္ဓာကိုယ်လှုပ်ရှားမှုပေါ့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့လှုပ်ရှားမှုတတိထားရမယ်နောက်တစ်ခါစိတ်ရဲ့စိတ်ကူးတွေးတောတာကြံစီတာအဲ့စိတ်ထဲမှာဖြစ်နေတာပေါ့အဲ့ဒီနှစ်ခုကိုကောင်းကောင်းလေးတတိထားတတ်လာရင်ရပါတယ်ဟိုသောသောပြောကြတဲ့ဦးတို့စားလို့ဒါကတော့ဝေဒနာပဲဒါကတော့ဓမ္မပဲဒါကတော့စိတ်ဓာတ်ပဲဒါကကာယပဲအဲ့လိုကြီးခွဲနေကြမလို့ပေါ့ Even though you are taught full foundation of mindfulness in the daily life, as long as you remember that whatever prominent, let's say for example when you are working, of course physical is more prominent, therefore naturally you be mindful of physical activity, any kind of movement, no? So, but let's say you are not walking, you are just sitting down and then you can be mindful of sitting, but suppose there is a thinking more prominent, then naturally you don't need to be aware of sitting posture, you start being mindful of the thinking. So only two, physical and mental activity. Whichever prominent you're mindful of, that's all. Naturally, attention go to, if you are kind of get used to the practice of mindfulness, whichever prominent mindfulness will go naturally after a while. Yeah? Okay. Now to maybe I Any other? ဆရာပြီးတော့လည်းအဲ့လိုမျိုးနဲ့ခက်စစ်တယ်မှာ Hmm. ပြီးတော့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာငါစီရက်စနဲ့တော့နည်းနည်းကြာလာတဲ့အခါမှာရားရတယ်ဗျရားရင်အဲ့ရားတာကိုကုတ်ချင်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်တယ်အဲ့တော့ပြီးတော့ရားတာကိုမှတ်မလားကုတ်ချင်တဲ့စိတ်ကိုမှတ်ဘယ်ရမှတ်မလို့နဲ့ရားရက်ခက်တယ်အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုမှတ်တယ် ပထမတော့ရားတဲ့နေရာကိုတတိထားတာနော်ရားတဲ့နေရာကိုတီးခံပြီးတော့မှတ်ရတယ်ပြီးရင်အဲရားတာကိုတီးမခံနိုင်လို့ကုတ်ချင်တဲ့စိတ်ကစားပြီးတော့တတိထားမှတ်ကြည့်လိုက်ရင်နောက်ပိုင်းကျတော့ကုတ်ချင်တဲ့စိတ်ကလေးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပျောက်သွားပြီးတော့ရားတာလေးကိုလည်းတေချာပြန်ပြီးတော့တတိထားပြီးတော့မှတ်နိုင်တာပထမတော့ရားတဲ့နေရာထင်ရှားနေတာဆိုတော့အဲရားတာကိုပဲအဓိကမှတ်တော့နော်အဲ့ဒီရားတာလေးကမှတ်ရင်မှတ်နေဖြည်းဖြည်းနဲ့သူနော်လှုပ်ရှားလာတာသို့မဟုတ်ရင်ရွေ့သွားတာသို့မဟုတ်ရင်လည်းတစ်ခါကျတော့အရှင်းပြောင်းရင်လည်းပျောက်သွားတတ်တယ်နော်အဲ့ဒါလေးတတိထားတာအဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကုတ်ချင်တယ်လောကတီးမခံနိုင်တော့ဘူးကုတ်ချင်တယ်ကုတ်တော့မယ်ဆိုရင်တော့ဖြည်းဖြည်းနဲ့ပကုလက်ကလေးကိုတတိလေးထားပြီးတော့နော်မျက်နှာလေးပုတ်တာစတတိလေးထားပြီးတော့အဲ့လိုဖြည်းဖြည်းလေးတော့ So the question is that when experience the itchiness, there is a itchiness. At the same time, there is an intention to scratch it. So these two, how to note, how meditators should note it. So teachers say that first, the prominent thing is the itchiness.
So you should note the itchiness, itchy, or you know about this itchiness. Itchy. Then, of course, there's an intention, becomes stronger and stronger, so itchy, right? So then you note the mental intention. There's a mental activities prominent. There is a intention to scratch. So you should note intending to scratch, You know that the mental activity. Eventually, you cannot tahan already. You cannot take it anymore. You are going to scratch it. That has become physical activity. So mindfully moving. Remember, moving. Then scratching. So sometime, without having to scratch, you may notice an itchiness moving from one spot. It moves to another spot, and you know it. You know that. Sometimes after that move, it disappears also. So just know that, and then if it disappears, then no need to scratch. Okay. Okay. See you. Any more? One last question. Yes. The end goal of this mindfulness, the end goal is what achievement you want to get from this? Okay. ဒီလိုပေါ့နော်တတိပံကျင့်ကြံတဲ့နောက်ဆုံးပိတ်နောက်ဆုံးပန်းတိုင်းပေါ့နောက်ဆုံးပန်းတိုင်းရည်ရွယ်ချက်ကပါလဲတဲ့ဘာရမှာလဲတဲ့နောက်ဆုံးပေါ်တိုင်းကဦးဇင်းတို့ပထမတော့တစ်ပတ်ကပြောခဲ့တယ်လေစိတ်ညစ်ကြီးကိုကင်းဝေးစေတယ်ကိုယ့်ရဲ့စိတ်စင်ကြယ်ဖို့နော်စိတ်ထဲမှာဦးဇင်းတို့ကိုယ့်ရဲ့စိတ်စင်ကြယ်နေဟောပြသွားတာနေရထိုင်ရတာတက်တာစိတ်စင်ကြယ်တယ်တောကတွေငြိမ်းကြီးဖို့ကိုယ်စင်ရဲ့စိတ်စင်ရဲတွေငြိမ်းဖို့အရိယာမဉ္ဇဉ်ကိုရဖို့နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်သွားဖို့မျက်မှောက်ပြုဖို့ပြီးခဲ့တဲ့ဦးဇင်းတို့ပထမဆုံးဘက်ကလည်းအကျိုး9မျိုးပြောထားတော့အဲ့တော့အဓိကပါလဲဆိုတော့တတ္တနာဝိတ္တုဒ္ဓိရတယ်ဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်စင်ကြယ်ဖို့အဲ့ဒါကိုအဓိကစင်ကြယ်ဖို့ဆိုတာခန္ဓာကိုယ်ရေချိုးသလိုပြောင်းတော့တယ်မဟုတ်တော့လေစိတ်ထဲမှာလောဘဒေါသဆရှိတဲ့ပူလောင်စေတတ်တဲ့ခိလေသာညစ်ကြေးတွေလုံးဝရှင်းသွားပြီဆိုရင်အကောင်းဆုံးပေါ့ပန်းနိုင်ကတော့အဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့အဲ့ဒီကိလေသာညစ်ကြေးတွေစိတ်ညစ်ကြေးတွေကင်းပြီးတော့ကိုယ်တန်တန်ရှင်းနေနိုင်တိုင်ဖို့အဲ့ဒါပန်းတိုင်းပါ Teacher say that as mentioned there are 7 benefits of the mindfulness practice, but in summary the practice of mindfulness practice is for the purification of the mind. When your mind has a defilement, sometimes worry, anger, frustration, that will heat up your mind and you cannot find peace when you have it. So when we say purification means absent of the defilement. When your mind is at the point of mindful of the whatever physical or mental activity that happening at the present moment, your mind is absent of defilements. You are not thinking this and that, you're not worried, you don't have anger, you don't have a greed, you are simply at the present moment. Be aware of what is happening. The more you're mindful, the more purification of your mind takes place. So it's not like physical, like physical purification. You shower, the more you shower, the more cleaning. No, it's not like that. The way to purify the mind is through the mindfulness, to be mindful of what is happening in the mind, the body. အဲ့တော့အားလုံးဓမ္မမိတ်ဆွေများလည်းသိတာပါပဲကိုယ်စိတ်ကလေးမှာပေါ့နေ့စဉ်လှုပ်ရှားသွားလာနေတယ်ကိုယ်စိတ်ထဲမှာကောင်းတာနဲ့မကောင်းတာပေါ့နော်ဘယ်ဟာအဖြစ်များလဲကိုပြန်ပြီးတော့သတိထားကြည့်လိုက်ဒါအမှန်တိုင်းဝင်ခံရရင်မကောင်းတဲ့စိတ်ကများတယ်ဦးဇင်းတို့မေးကြည့်ဦးဇင်းတို့လည်းတခါမကောင်းတဲ့စိတ်ကတခါများတယ်ဘလို့တရားဟောနေတဲ့အခါစာဖတ်နေတဲ့အခါလို့တခါကမကောင်းတဲ့စိတ်တွေပဲဝင်လာတယ်အဲကြောင့်အဲ့လိုမကောင်းတဲ့စိတ်တွေမဝင်အောင်တတိလေးထားနိုင်ဖို့နော်အဲ့ဒါကြောင့်စိတ်စင်ကြယ်ဖို့ဆိုအဲ့လိုတတိထားပြီးတော့လုပ်ရတော့ So if one's observe oneself during the day to day, what kind of mind, what kind of thoughts
are more? Is it the negative thoughts are more or positive thoughts are more? Generally speaking, negative thoughts are more. Even if you're doing the some good deed, for example, you're reading the Dharma, Buddha teaching book, suddenly think of someone and then you anger may arise, right? Even you're doing that. So the more you're mindful about whatever you're doing, it's like you're guarding your mind. There's a guard. Mindfulness is a guard. Mindfulness alert you, hey, there's a negative thought, there's a thought. You can be aware of it, and then it will not stay too long. It just go away. So you will have a more of a positivity in your life, in your thinking. That can lead to peace and harmony in your life. It's a result of your mindful living. Mindful living. You mean if you master mindfulness, you will not get angry, or you know that anger is coming and you ask him to go away? ဆိုလိုတာတဲ့ဟိုတတိရှိရဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဟိုဒေါသမဖြစ်ဘူးလားဒါမှမဟုတ်လေဒေါသလာတော့မယ်ဆိုတော့တိတော့ဒေါသကိုကိုကဖယ်ဖေးကိုပဲထုတ်လိုက်လို့သဘောလားတဲ့နော်တတိရှိတော့ဒေါသဖြစ်မယ်ဒေါသလည်းမဖြစ်တော့လို့ဖြစ်မယ်မှတိလာလို့ရှင်လည်းကိုကတတိထားရအဲဒေါသကိုဖြေတတ်သွားတော့ So sometime when the anger about to come, you are mindful. Of course, you can say, you can choose, you can change the topic and say, okay, switch channel, positivity, that anger cannot come. Alright? Another time is already happened. Let's say anger so fast, you're already angry, you know how to let go that the disturbing thought in your mind by being aware of it. So did you also experience anger coming in? ဆရာတော်ဘုရားဟောတဲ့လူမျိုးဒေါသပဲခံတယ်လူကြီးနဲ့ပဲဖြေတာလားတဲ့ Yes, he also used a mindfulness to ဒေါသရှင်းတယ်ဆိုတာဦးဇင်းတို့နော်တကယ်ကိုသူကဦးဇင်းတို့ဘုရားဘာသာပြောမယ်ဆိုရင်ဟိုမဉ္ဇဉ်ဖူဉ္ဇဉ်တွေရမှလုံးဝအမြင့်ပြတ်တာအဲ့တော့ဘယ်ဆင့်ထိအောင်ရောက်မလဲဆိုတော့၃ဆင့်လောက်အနာဂံဆိုတော့သောတာပန်တက္ကတာကံအနာဂံမဉ္ဇဉ်လို့ဆိုတဲ့မဉ္ဇဉ်ကိုရမှလုံးဝပြတ်ရှင်းတာအဲ့ဒါနဲ့ပြတ်မရှင်းနိုင်သေးမြတော့ဦးဇင်းတို့ရဲ့သူကဟိုမီးခဲရပါဘူးလို့ဆိုတော့ဖုံးပြဘူးဖုံးထားသလိုပဲနော်လေမတိုက်ဘူးငြိမ်းနေတယ်ဆိုရင်တော့မီးကဘာမှမဖြစ်ဘူးလေကလည်းတိုက်လာတယ်နော်လောင်စာလည်းရှိလာတယ်ဆိုရင်တော့မီးကထလောင်တော့ပဲအဲ့လိုပဲဦးဇင်းတို့တွေခါကြကိုကိုဒေါသမရှိဘူးလို့ထင်ရပေမဲ့လို့စောစောပြောတဲ့လေနဲ့လည်းတွေ့လာတယ်လောင်စာနဲ့လည်းတွေ့လာပြီဆိုရင်ထလောင်တော့တာပဲဟောအဲ့ဒါမျိုးဒီမဖြစ်အောင်တော့ထိန်းရတာပေါ့ Teachers say that it is quite difficult to eradicate the anger completely. There are 4 stages of enlightenment. First is a string winderer, Sotapan, string winderer. Second is called one sutana, person only come back as a human being, reborn as one time. Then the third stage is called non-returner. Only when a person reaches this third stage of enlightenment, the anger completely no more. So any other time, it's like the burning charcoal covered by ashes. So you cannot see the fire, it's covered by ashes, right? So normal people look very calm and very compassionate. Only just like this burning charcoal that covered by ash. When suddenly the wind comes, take away the ash, oh, the fire, heat, like that. The anger suddenly out of nowhere come, and then people say, hey, how come this person, normally he calm and cool, suddenly was full of rage and anger, because all are hidden, all are kind of subtly hidden inside our mind. Only when certain thing trigger, calm. But by being mindful or practicing mindfulness, you can quickly overcome this kind of anger in your mind by being aware of it and being having more and more strong mindfulness. Then you can let go easier, getting easier and easier. Okay, that's what teacher say. Okay, next now. All right, we are now going to
close by chanting. Let's share this. Maya Dhamma Dhamma Pati Patiya Buddha Mujeni Imaya Dhamma Dhamma Pati Patiya Dhamma Mujeni Imaya Dhamma Dhamma Pati Patiya Sangham Bhujemi Imaya Dhamma Dhamma Pati Patiya Mata Pitaro Bhujemi Imaya Dhamma Dhamma Pati Patiya Acariye Bhujemi Acai Maya Pati Patiya Jara Maranama Parimoche Sami Idame Punyam Asavakaya Vahotu Idame